Nyob zoo kuv ib tsoom phooj tsoom ywg saum huab saum cua no, hnub no kuv los ntsib peb sawv daws no kuv muaj ob peb lo lus yuav los hais rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no xws li tias yog hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2022, tij laug Yeem Thaj nws los saib tus muam Nis Hawj lub ntxa uas nws quaj quaj kawg thiab tu siab tshaj plaws. Yog li no thaum kuv mus saib txog qhov tij laug Yeem Thaj los saib tus muam Nis Hawj no los kuv yeej quaj quaj kawg nkaus thiab tu siab kawg nkaus nrog nkawd thiab. Yog li no kuv thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab thov nqua hu txog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas leej twg tau pom zaj qhov video no los ho pab mus hlub txog tij laug Yeem Thaj thiab ho pab txhawb txhawb siab rau tij laug Yeem Thaj. Vim tias nws nyob deb deb ces thaum nws tus muam Nis Hawj uas nws tau tag lub neej txoj sia lawm los tij laug Yeem Thaj twb los saib tsis tau nws tus muam. Yog li no nws thiaj tu tu siab kawg nkaus. Tam sim no kab mob los kuj dhau sib zuj zus thiab, yog li no tij laug Yeem Thaj thiaj li los saib nws tus muam. Tiam sis thaum los txog tsis pom nws tus muam li txhua zaus lawm, tsuas yog ib pawg av lawm xwb. Yog no tij laug Yeem Thaj nws kuj quaj thiab tu siab kawg nkaus li. Yog li thaum kuv mus saib txog los kuv yeej tu tu siab nrog tij laug Yeem Thaj kawg nkaus. Yog li peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tej tug hlob tsoom hlob tsoom yau sawv daws los ho pab mus txhawb siab nrog tij laug Yeem Thaj thiab txhawb txhawb dag txhawb zog rau tus muam Nis Hawj nkawd, ua foom lo lus zoo rau nkawd kom pab lwm tiam es nkawd tau rov qab los ua nkauj muam nrog nws ib zaug ntxiv. Tij laug Yeem Thaj nws quaj quaj tu siab kawg nkaus. Nws hais tias yog tias lam zoo li ua movie ces ntshe nws twb ya teb chaws Amelikas es nqa hauv kuj muaj tsuas los tsa tus muam Nis Hawj. Tiam sis cas tsuas yog movie xwb es ho tsis muaj hauv kuj muaj tsuas ntawd. Yog li no kuv nrog tij laug Yeem Thaj tu siab tshaj plaws. Hnub no nws tus muam tau tso nws tseg mus lawm ces ntshe yuav tsis muaj hnub sawv rov qab los. Yog li no nws kuj yuav tau txiv hmab txiv ntoo ntau kawg nkaus coj los rau nws tus muam, tiam sis tsuas yog tso rau plawv av lawm xwb. Yog li no kuj pab nws tu siab tshaj plaws, uas kuj poob poob kua muag kawg nkaus thaum los pom tij laug Yeem Thaj nws quaj quaj rau nws tus muam tas zog li ntawd ces tsis hais leej twg, txawm peb leej twg mus pom los ntshe kuj yeej yuav los los lub kua muag nrog tij laug Yeem Thaj, thiab peb sawv daws los kuj yeej nrog tij laug Yeem Thaj khuv xim txog nws tus muam Nis Hawj kawg nkaus. Ib tug ntxhais muaj peev xwm tshaj plaws tiam sis ua cas txoj hmoo yuav tsis muaj, yuav los ua ib lub neej uas txom nyem siab txom nyem ntsws tag npaum, es thaum tuag los tseem tuag txom nyem tshaj plaws thiab. Yog li no yeej pab pab hlub hlub tus muam no kawg. Yog li no peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej ho pab hlub hlub thiab ho txhawb dag txhawb zog rau tij laug Yeem Thaj thiab mog. Es thaum kawg no kuv thov foom ib lus zoo rau koj tij laug Yeem Thaj, tsuas thov kom koj tsuas noj qab nyob zoo txhiab niaj puas xyoo kom txhob muaj mob. Es thov kom fab lwm tiam tus muam Nis Hawj neb rov qab los tau ua nkauj muam nrog nws dua ib zaug ntxiv. Es thov kom los yug muaj niam muaj txiv es tsis txhob ua lub neej txom nyem zoo li tiam no. Yog li no thaum kawg no kuv kuj muaj ib lo lus foom koob hmoov rau tsoom niam tsoom txiv uas tau txhawb nqa kuv los ua ntu zus. Tsuas thov kom tsoom niam tsoom txiv sawv daws tsuas noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab xwb. Es kuv los ntsib peb li no xwb es mam sib ntsib dua mog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws.